Musike muchache boy gone ganya takwa kwanira igoro ye mirogulio korosi gwa kwenye gitari ya boronyi eyo nya takwa kwane kabna kero eranya kaba ya elire na kobe kwa machine me echa gole mirimo ni garage ko yigura ko bwatra na amono mujumbe mwe bunge yo nyali bali chache musike Sayuri Chanda kwanira igoro ya boronyi Mheshimiwa Janda enya gitari erari ya boronyi enya gitari eri konya yatakire go change kwa ebe class ya ICD enya gitari eri nganya bekera chibesa account momenti boigo contract gacha contract kanya kerangi ekanya renovation chibesa chinyinke ochi abege tu asoko gora chi machine chigocha kogerenya gitari ya igorwe contract eyo ne cherete chi machine eko garatara akora gukora gasi enya gitari eri wekero chi machine ya igorwe wanjire igo ande kerenya gitari eri eko igorwa igongo cha konye igora no Mheshimiwa Sayuri Chanda wanjire ginaba tebali gente abantu mbara babere batatu bakona gonchukana bagoteba ngenya gitari eri chibesa chiariru nyagitari contractor noere tera kora gasi yaye ekore egasi ye nyagitari emanye ko hand over igomoganye baka contractor ekore mumanye gotanga bintu bibyali getumbira aja bionse inchebona gantagete twakora tomukutana no Mheshimiwa Sayuri Chanda tobwaterane ase gokora magendero emyaka yebere tigareti chipara chito chibe chingiya ebaseri kera abantu baito chinyagitari chito chirosigwe naanda abantu bakonyora keri bakonyora bakobeka muguko banyore Mheshimiwa Sayuri Chanda inchengo tabango yagwekoro kiao na inchengewe kidogo ake urali arani ndasmati yangi na bakoma berake lakini ngorali manyingana nayo gosetengo mwana itomati yangi no wale